Hansel ve Gretel. Hansel tekrar taş toplamaya çalıştı ama o gece kapı kilitlenmişti. Bu yüzden kendi ekmek parçasını küçük kırıntılara böldü. Ormanda yürürken bu kırıntıları yol boyunca bıraktı. Bir kez daha onları güvenle eve götüreceğini umuyordu. Gece yeniden geldiğinde Hansel bıraktığı ekmek kırıntılarının yolunu aradı. Ama ay ışığında orman zemini boş ve sessizdi. Küçük kuşlar yolu gösterebilecek bütün kırıntıları yemişti. Artık çocuklar sonsuz ormanda gerçekten kaybolmuştu. Çocuklar ağaçların arasında üzgünce dolaşırken, güzel beyaz bir kuş ortaya çıktı. Tatlı şarkısı sanki onları ormanın içinde peşinden gelmeye çağırıyordu. Hansel ve Gretel, onu takip ederek güneşli bir açıklığa ulaştılar. Orada onları harika ve tuhaf bir şey bekliyordu. Açıklıkta tamamen kek, şeker ve tatlı ekmekten yapılmış küçük bir ev vardı. Pencereleri saydam şekerden yapılmıştı ve çatısı altın renkli bisküviler gibi görünüyordu. Aç ve şaşkın olan çocuklar duvarlardan küçük parçalar koparıp yemeye başladılar. Tam o anda evin içinden garip bir ses duyuldu.